Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa kana lan ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ahsanan nasi, api-api manusa apane kholqon bentuk fisike, wa khuluqon lan perilaku sosiale. Kholqon itu bentuk napa? Fisik. Ya iku namane kejadiane, wa khuluqon itu perilaku sosial utawa akhlak. Jadi Nabi secara fisik ya sangat baik, secara perilaku juga sangat baik. Jadi enggak boleh Nabi kecilnya nyolong, mboten mungkin. Terus Nabi elek pesek, mboten mungkin. Jadi Nabi fisiknya ya ideal, perilakunya ya ideal, baik setelah diangkat jadi Nabi maupun sebelumnya. Wa ahdahum, nah ini dari kata ahda napa afal tafdil napa afdal. Wa ahdahum lan luweh untuk petunjuk-petunjuk ennas. Ya kados azkahum wong paling bersih, ahdahum wong paling untuk hidayat, wa ahdahum lan luweh untuk hidayate manusa ilal haqqi maring dalan hak, turukon apane dalane. Ya jadi wong nak terlalu bersih wong Arab muni askahum apa? Kalau terlalu berhidayat wong muni apa? Ahdahum napa? Jadi afal tafdil sangka bina nakis napa? Afal tafdil sangka bina nakis. Ahda farabbukum a'lamu biman wa ahda sabila atau aska napa? Aska dan seterusnya. Karena ana apa khuluquhu tindak lampahi Nabi. Akhlak maknane perilaku maknawi itu perilaku sosial wong darani akhlak. Nah, bentuk fisik wong darani kholqon apa? Kholqon. Dadi koyo raimu ngene iki jenenge kholqon. Nak kelakuanem jenenge khuluq. Paham ya? Ngono ora paham budi pekerti bingung budi pekerti opo. Karena ana apa khuluquhu apa akhlake Nabi Al-Qur'an. Kena kepen ro akhlake Nabi piye semua ajarannya Quran yaitu perilakunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wasimatuhu tawi watak dasare Nabi al-hufrona gampang nyepuro. Jadi al-hufrona itu tetap nasab nggih karena hakikate khobar saking kana napa khobar. Berarti ngene kana khuluquhul Qur'ana wa kana simatuhu al-hufrona. Jadi al-hufrona tetap khobar saking kana apa? Kana ana apa khuluquhu al-Qur'ana wa simatuhu kana simatuhu al-hufrona. Ya paham ya? Tapi misalnya ana sing maca al-hufronu ya berarti wasimatu langsung mubtada mandiri, napa? Mubtada mandiri, al-hufronu langsung jadi khobar sendiri. Ya itu pilihan. Kayak gini loh ya, di hadis itu semua harokat beda. Di hadis sedine kaya ora krasa ora tau mikir. Iyyakum wa muhdatsatil umur fa inna kulla muhdatsatin bid'ah. Itu kalau Mbah Mun baca wa kullu bid'atin dolalah. Rata-rata kalau Ki Alim baca wa kullu bid'atin dolalah. Tapi banyak langsung banting setir, mbok krono alim, mbok krono bodho ora roh, langsung wa kullu bid'atin dolalah. Nah, kalau yang banting setir berarti dia jadi mubtada sendiri. Tapi sebetulnya di semua rata-rata ahli hadis bacanya nasab. Mergo iyyakum wa muhdatsatil umur fa inna kulla bid'atin dolalah wa kullu dolalatin finnar, karena diatafkan ke mansubnya inna terus mansubnya inna dibuang, artinya cukup dengan ataf, innanya dibuang, makanya wa kullu bid'atin dolalah wa inna kullu bid'atin dolalah. Tapi ya boleh saja langsung waca wa kullu bid'atin, tapi kira usah debat kiai ono sing maca nasab ono sing maca rafa, malah takok. Malah apa? Kiai kok takok apa? Kiai kok takok. Mestine ro nek rafa iku berarti mustaqil apa? Mustaqil. Kalau nasab berarti masih fa inna kulla bid'atin dolalah wa kulla dolalatin wa inna kulla dolalatin finnar. Jadi memang ya seperti itu biasanya kayak ini yang baca wasimatuhu hufronu ya boleh apa? Wasimatuhu utawi langsung iku al-hufronu. Nak baca wasimatu al-hufrona wasimatu wa kana simatuhu al-hufrona. Paham ya? Tetap mengulang kana napa? Yan sohu nasihati sapa nabi lil insani maring manusa wa yafsahu lan ngekeki kelonggaran sapa nabi fil ihsani ing dalam perilaku apik. Perilaku apik itu tidak ada batasnya. Longgar selonggar-longgarnya. Masyhur Nabi nate ngaji ngeten iki kados kula panjenengan ngaji terus ada pemuda lewat meninggalkan majelis ngaji. Banyak sahabat yang mengatakan, wah celaka betul pemuda itu, ada Rasulullah ngaji kok tidak ikut ngaji. Tapi Nabi dengan enteng ngendikan pemuda itu ngerawat ibunya, ngerawat keluarganya. Jadi gak ngaji ya bagus, karena ngerawat keluarga itu bagian dari ajaran. Itu namanya yafsah longgar. Menawi kula nggih niru ngoten, kula mboten nate bayangno khole bapak alumni kudu teko ndak harus seperti itu. Misal yang di rumah ibu ya gak perlu datang di hallnya bapak, atau lagi golek pekerjaan ya apa?
Gak perlu datang, atau genjatan-genjatan sampai istri ya gak perlu datang. Pokoknya husnudon, urip itu kudu yafsah fil ihsan, longgar. Karena kebaikan itu tidak terbatas. Mungkin yang tidak datang di hall orang yang punya kewajiban yang lebih penting. Atau ekonomi, itu sering jadi kulasi jelas daripada utang-utang ora usah teko. Ya sudah kita yafsah fil ihsan apa? Yafsah, longgar selonggar-longgarnya dalam melakukan bentuk kebaikan karena kebaikan tidak terbatas. Ya kan tadi yang ngaji ke saya, yang enggak ngaji karena ngurusi keluarga ke saya. Ya sudah. Yang enggak ngaji karena tidur melupakan suka hidup ya saya daripada melek rawani ke radui aktivitas ya seneng turu. Kayak kancaku ning pondok turu. Kenapa turu? Melek pe boleh Gus gak dipopo. Nah itu trik-trik melawan apa? Kemiskinan apa? Ya sudah itu ya baik. Pokoknya semua kebaikan tentu baik. Zaman Nabi Sugeng wa yafsahu fil ihsan. Beliau longgar sekali dalam menentukan kebaikan. Ya selonggar-selonggarnya. Jadi enggak boleh orang mendiktekan kebaikan pada orang lain. Santri khole kiai ini kok ora teko berarti santri apa? Enggak perlu seperti itu. Mungkin dia tidak datang karena masyarakatnya baru bikin masjid, dia ketua panitia, atau ibunya sakit, atau istrinya sakit. Kita tidak pernah tahu kemaslahatan apa bagi dia. Ya sudah, karena kebaikan longgar, ya kita ikut longgar. Ojo asobiah kampungan. Mau sing kiai biasa ke sira kiai kok. Sing jembar napa? Jembar. Untuk santri alim ya barokah, bodoh barokah, setengah alim setengah bodoh ya barokah. Pira-pira zaman akhir gelem ngaji. Gak penting paham, gak penting. Butuh bakat, paham ya butuh apa? Butuh bakat. Ya sudah biasa aja. Wayak fulan gampang nyepuro sapa nabi ani dambi saking dosa ida kana nalikane ana apa dzambun fi haqqi dalam haqqi nabi wa sababilan sebab nabi. Nabi itu kalau dihujat orang atas nama pribadi beliau mudah memaafkan. Tapi kalau orang menghujat sholat, menghujat Quran, wah itu marah besar beliau karena itu tidak hadzun nafsi. Jadi kamane cara bahasa Indonesia ya, jika urusan pribadi Nabi gampang memaafkan, tapi kalau urusan kehormatannya Allah, Nabi enggak bisa memaafkan. Wa idza du'a nalikane den sia-sia apa hak wa hak Allah taala lam yakum. Mongko ora bakal jumeneng sapa ahadun niku debi qiyamihi sallallahu alaihi wasallam. Niki ada tasbih yang dibuang. Semua syurah, semua syarah mengatakan ada tasbih yang dibuang. Maksudnya gini, jika kehormatan Allah ditindas, jika kehormatan Allah dilukai, maka tidak ada orang segarang seperti garangnya Kanjeng Nabi. Jadi mereka sebenarnya lam yakum ahadun lihudubi eka hudubihi sallallahu alaihi wasallam. Paham ya? Nabi itu kalau untuk pribadi dihujat gak apa-apa. Tapi kalau yang dihujat Quran, itu Nabi akan marah besar. Dan tidak ada seorang yang bisa marah semarah Kanjeng Nabi. Paham ya? Jadi mereka begini, lam yakum ahadun li ghadabi ka ghadabin Nabi sallallahu alaihi wasallam idza du'a haqqullah. Paham ya? Jadi kamane sampean nak dadi kiai tenan niku misale nyeluk santri rapati cepet iku biasa. Tapi nek ana santri kok ora subuh cepet-cepet kowe tersinggung. Kok gak subuh cepet-cepet itu yang dilanggar haqqullah. Tapi nak gawe kopi kowe iku hadun nafsi. Orang harus bisa membedakan. Ketika aku ngongkon santri untuk bikin kopi saya kok terlambat, saya harusnya biasa. Jadi ketika mereka sering sholat subuh terlambat, saya harus tersinggung karena sholat subuh itu hakwa, apa? Hakwa. Sementara bikinan kopi itu hadun nafsi. Aku kayak waras, nah semuanya itu makomnya waras, apa? Waras. Ya sudah harus seperti itu, harus dilatih. Nafsu kamu dilatih. Dilatih ben waras maksudnya cumalah dikembang, apa? Ya jelas ya. Jadi itu ada tasbih yang dibuang, mestinya redaksinya bi wa idza du'a haqqu lam yakum ahadun lighadabihi ka ghadabihi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kamane Nabi mudah memaafkan kalau itu urusan apa? Pribadi, tapi kalau haqqu yang ditindas atau disepelekan itu Nabi akan marah besar. Dan ketika beliau marah besar tidak ada seseorang yang bisa marah seperti marahnya Kanjeng Nabi. Itu masyhur itu ikhmar wajh, Nabi tersinggung betul. Misalnya Nabi misalnya Mulang itu mengajar, khutbah itu kan mengajar dulu. Khutbah itu dibuat cara Nabi untuk mengajar. Beliau sedang nerangkan iddah itu kayak apa, tolak itu kayak apa, riba itu kayak apa. Kok ana wong dolanan pulpen, sepele lah. Bahkan orang yang bilang ke temannya ansit, Nabi ngendikan kowe menang. Itu malah diseneni sing ngomong. Padahal ngomongnya ngomong baik supaya temannya diam. Makanya Nabi dalam hal ilmu itu paling fanatik. Idza qulta li sahibika yaumal jumu'ati ansit wal imam yahtub faqad lahad. Masyhur itu kan ada pas Nabi nerangkan ilmu ada yang main pasir,
apa ya pasir di garis-garis yang dulu kan nggak ada keramik. Itu Nabi duka betul. Karena Nabi tidak ingin ilmu yang luar biasa wahyu itu orang mendengarkan sambil dolanan pulpen, dolanan kertas, dolanan pasir itu tersinggung betul. Jadi Nabi kalau urusan ilmu itu tersinggung. Bahkan ketika khutbah kalau orang kancane, ya menang-menang Nabi ngendikan, sing mengingatkan kebaikan pun ini dimarahi sama Nabi. Karena apa? Tetap dia menyaingi ngendikan kan? Apapun niat baiknya ini kan tetap jadi ngendikan tandingan kan? Lho kowe ngandani kancamu ya tetap jadi ngendikan tandingan. Ya sudah harus menang semua. Kalau itu ada yang ngomong salah dibaro, dianggap wong liya. Makanya saya termasuk orang yang fanatik seperti itu. Saya beberapa kali ngajar di sarang, misalnya ada anak terlambat bersalaman sama saya rata-rata menolak karena nggak fair. Oh yang datang awal saja nggak saya beri hak salaman, kok yang terlambat malah tak beri hak salaman, itu kan nggak fair. Kan lucu kan, masa yang terlambat malah punya hak salaman. Hal seperti itu harus fanatik. Apalagi yang terlambat itu menyita perhatian yang apa sudah hadir, itu nggak boleh. Seperti tadi, Nabi ketika khutbah ada orang yang mengingatkan orang lain bilang ansit, itu kan peringatan yang baik. Tapi Nabi mengatakan fakot laghot, kamu salah apa? Jadi itu menunjukkan betapa fanatiknya Nabi kalau urusan ilmu nggak nerima. Kalau ada orang ngaji nggak fokus itu nggak nerima. Mergo Nabi sesuai garisnya Allah Taala, inna fi dzalika ladzikra liman kana lahu qalbun aw alqasam'a wa huwa syahid. Jadi Quran itu bisa manfaat bagi orang yang hatinya kalau mendengarkan fokus, aw alqasam'a wa huwa syahid. Syahid itu kamane fokus. Wah itu kali itu Nabi marah besar. Makanya ngendikane ulama-ulama, wa idza takallama, kalau Nabi sudah ngendikan faka'an nama ala ru'usihimut thair, seakan-akan di kepala mereka ada burung yang takut terbang. Jadi sahabat itu meneng-neng, seakan-akan di kepalanya itu ada burung yang kalau sahabat gerak, burung itu terbang. Jadi semuanya diam, seakan-akan mempertahankan burung yang takut terbang. Saking diamnya apa? Saking diamnya itu ulama bayangkan faka'an nama ala ru'usihimut thair. Karena Nabi tersinggung betul kalau ngendikan ilmu. Bayangkan kan ngendikannya ilmunya Nabi itu kan taruhan surga dan neraka, karena beliau menjelaskan at-thariq ilal jannah, jalan menuju surga, at-thariq ila ridawah, jalan menuju diridani Allah. Kemudian disaingi ana wong kenalan, jenengan saking pundi? Nembe rawuh lho, kan ngenyek wong. Sok ngendikane Nabi tentang surga neraka disaingi kenalan bareng ngaji ayo kenal. Ya hal seperti itu semua awam kadang tidak barokah itu. Jadi apa ya, sepele tapi itu mengganggu betul apa? Kan lucu kan, Nabi ini kan ngendikan surga neraka disaingi kenalan, kan lucu. Kriminal besar cara zaman. Ya cuma kiai-kiai tidak perlu niru kayak Nabi ya, karena kualitas ngendikane ora kaya Nabi ya. Tapi orang awam ya harus tahu diri lah. Itu kan koyo ora ono wektu wae kenalan kok kan ya bisa. Man ra'ahu badihatan haba, man tisapane wong ra'ahu ningali sapa man ing kanjeng Nabi badihatan kelan spontan haba mongko wedi sapa man ing Nabi. Wa idza ta'ala natkane ngundang ing Nabi sapa al miskin wong miskin aja ba mongko mesti nyebadani sapa Nabi ha ing doa al miskin. Yaqulu dawuh sapa Nabi al haqqa ing barang hak walau kana senajan ta ana apa kaulul hak ana iku murun pait. Walait mirulan tau ora tau nyimpen sapa Nabi li muslimin marang Islam ora tau nyimpen hisyan ing drengki wala duronan ora kepengin bahayani. Di hatinya Nabi enggak pernah ingin menyakiti orang lain. Man te sapane wong nadzara ningali sapa man fi wajhi ing dalam wajah Nabi alima mongko mesti ngerti sapa man anna usapne wajh Nabi oleh ora ana sapa Nabi biwajhin lawan wajah kadzabin kang tukang goroh. Orang yang melihat Nabi pasti tahu kalau beliau ndak wajah pembohong. Wa kana lan ana sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam laisa ora ana sapa Nabi bi ghammazin kelan wong sing tukang ngritik. Nabi itu gak suka mencela orang lain. Wala ayabin dan orang wong sing tukang ngelek-ngelek. Nabi gak pernah ngritik orang lain, ngelek-ngelek orang lain. Beliau hidupnya santai, rileks. Idza surra nalikane ketok seneng sapa Nabi faka'anna wajhahu. Mongko koyok-koyok sak wajah Nabi qit'atu qamarin, itu sepotong rembulan bulan purnama. Wa idza kallama nalikane ngendikani sapa Nabi annasa ing manusa faka'anna mayajnuna mongko koyok-koyok manen sapa manusa. Manen itu mendapat ya wajanal jannata ini apa? Dan mingkalami sangi dawe Nabi manen ahla samarin ing manis-manise buah. Jadi kalau Nabi sekali ngendikan, orang yang dingendikani seakan-akan memanen buah paling manis. Karena apa? Semua ngendikannya menyenangkan. Sekaya kowe didhawuhi Kanjeng Nabi, wis ngendikan sak ngendikan itu semuanya indah. Sehingga ketika kita mendengar dawuh Nabi seakan-akan kita makan
buah-buahan paling manis saking. Anak wong mbok omong iku kan tambah pedes, tambah suwe tambah pedes. Ngomongnya nyolu, nyindir, ruwet, napa? Ruwet. Sok ketemu dulur pertama, dicek eling aku to. Ribet. Ketemu kanca pertama, cek urip to. Aduh ribet. Nabi enggak seperti itu. Wa idza tabassama nalikane mengsem sapa Nabi tabassama moko mengsem sapa Nabi an mithli habbil ghamam kaya sepadane biji-biji sing indah sing wis pokoke ngoten niku makna murad mawon. Wa idza takallama nalikane dawuh sapa Nabi fa kana madurru kaya sak temene mutiara iku yaskutu ceblok apa dur min dalikal kalam sing mongkon-mongkon dawuh Nabi. Karena giginya Nabi itu putih sekali, itu kalau ngendikan tuh gemerlapan putih seakan-akan ada mutiara yang jatuh. Paham? Aku kan abrabmu sing jatuh. Wis ribet-ribet. Wis ora kena dikiasno, nek wis ora kena dikiasno. Sampai kudu mulane bener ono sosial apa? Distancing. Iku jan wajib nak. Iku ora usah dianjurno negara wis wajib wae iku. Tangi turu rokokan terus ngomong. Waduh iku wis wajib iku wajib jaga apa? Iya, wajib jaga jarak nah iku. Wa idza tahaddasa lan nalikane ngendikan sapa Nabi fakanal miska mengko kaya sak temene misik ya khruju miyas apa misik min fihi saking lesane Nabi. Saya kata iku lho ja'afu karo aitu fa kamartu bifika ini fika. Fin maknane ngendik apa tutut mulut itu. Min fihi saking mulute Kanjeng Nabi. Ya kan misalnya ja'afu zaidin ra'aitu fa zaidin marartu bi fi zaidin berarti min fihi saking ngono maca fi huruf jar piye min fihi min saking fihi ing dalem bocah ora tau ngaji fi ning kene sangka kata famun sing mim ilang oh bocah ora paham malah min huruf jar fi huruf jar iki piye karepe musannaf ya karepmu dhewe piye malah takok musannaf wis goblok kowe kok musannaf elok-elokno ya ana sing takok ngono piye lho Gus min huruf jar fi huruf jar maksude piye lah maksud tem takok iku ya piye ya eling-eling ya dadi fi ning kene iku famun iku asma khamsa nak mime dibuang dadi karek ja'afuka ra'aitu faka marartu fi fika berarti ra'aitu fan nabi min fin nabi berarti min fi Muhammadin terus diganti domir min fihi sangka mulute kanjeng dong awas kena meni fi huruf jar oh sini waris oh sini waris wa idza marra lan kali liwatan sapa nabi bitoriken ing dalem siji dalan urifa mongko den kinawuri minti bisa ngene nabi apa ana sak temene kanjeng nabi kok marra teman-teman liwat sapa nabi ing dalam torik misalnya nabi kok bar liwat musala iki ya liwat musala iki masih nabi ora ono wong ngerti wah iki nabi bar liwat kene buktine wangi ya kaya kowe tapi wali aneh paham sekali kowe ngono bantal iki bar digoni sapa wong kan ngerti wah kan kaya ngono jadi wali aneh cuma apa wali aneh wa idza jalasalan alkane pinarak sapa nabi fi majlis ing dalam siji tempat baqiya mongko ijak potibu wangine nabi fi ing dalam majlis ayaman gambira-bira dina wa intahoya pasanan contoh saiki nabi wis ora ono jadi nabi kok pernah pinarak di sini itu di sini wangi beberapa hari meskipun majlis itu sudah ditinggalkan kanjeng nabi wis kok kowe cuma wali aneh wah koyo ngono kayak bar turu ning bantal wah orang berikutnya pasti ampun wah karena itu masih baunya itu masih pulaunya juga masih cuma ini wali aneh wah nak kowe apa wali aneh nabi ku wa idza jalasa fi majlisin baqiyati buhu fihi ayaman wa in taghayyab nabi sekali duduk di satu tempat maka wanginya di situ masih beberapa hari meskipun sekarang nabi sedang tidak di situ soal bariki maca tiba gak nangis kebangetan saya kan paham paling enggak saat ini paham besok lali urusan liya kowe pas iki paham wa yujadulan den pedhu ing saking nabi apa ahsanu tibin api-api wangian wa ilam yakun senajan ora ana sapa nabi kok tataya teman-teman nganggo wangian sapa nabi itu selalu wangi meskipun enggak pakai pewangi wa idza masana alkani lumaku sapa nabi bin ashabi antarane pira-pira sahabat nabi fakanahu mongko kaya-kaya satune nabi wa alqamaru rembulan benan nuju mizhur antarane lintang-lintang sepadang nabi kalau lewat itu seakan-akan jadi rembulan wa idza kana madhep sapa nabi lelan ing dalam wektu bengi fakaanan nasa mongko kaya-kaya satune manusa minuri sang nabi fi awan zuhur ing dalam wektu zuhur masyhur Sayyidah Aisyah itu pernah jatuh sesuatu karena malam-malam enggak ada lampu ini nyeluk ya Rasulullah sini iku kena go goleki barang. Lah anak kowe sing teko tambah.
tambah peteng kabeh apa. Jadi enak sampai segitunya saking padangnya wajahnya Nabi. Wa kana lan sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ajwada luwih apik bil khairi lan kaapian menarihil mursalah timbang angin sing sepoi-sepoi, angin sing sumilir cara coba. Keindahan bertemu Nabi itu seakan-akan kena angin sing sumilir, pokoknya nyaman indah. Wa kana lan sapa Nabi yarfuqu wa wala sapa Nabi bil yatim iklan cah yatim wal armanati lan kelan janda. Nabi itu sangat sayang mbek cah yatim mbek janda.